Ndamũamũ athimĩka. Tiyanzi pale nĩkũnangũnĩie simũ na kũndavya ndekea mũthanga mwĩtwa mwaitwe na kyathĩ. Nĩnambĩlĩlye kwĩvanga na ndinakoma ndĩvangĩa kyathĩ kĩkĩ nĩ kenda nũke kwona kũno kwĩtwa mbuvo. Ndũkũnange moko naku. Atĩ nĩngũtelema, nĩngũvũvwa na nũndũ wa iveti no sya mbuvo na atumĩa na andũ ma mũika. Kĩndũ kya mbee kĩla mwanzomethya ngamanya nesa, nĩmwendene na kyathĩ, nĩmũtwaana mũyenda kamanyano. Ngai ũmũathima, mwĩkũnanga moko. Ĩtanamba ngũtavye kĩla kwenda kwaku kyende kwa mũtũi, na tata kũsisya maũthya no me vavane ona makĩtisatisa, ona mwaitwa naku nĩona maw'ana ngethe sya yunivasĩtĩ nĩkwĩvanga. Eka ngũtavye mwaitwa mbĩya ndaya nĩwe wa soko na kanĩwete kĩndũ kĩkĩ, na wona wekala nesa na ndũkaya matunda, mwĩnenge nzĩlĩlo kĩnene wete. Eke kana mbee nĩmũtambũe mwana wenyu mũmwendete mũno, nakwa nĩmwendete mũno, nũndũ keka ti wendekea mũthanga njuma vaa. Nĩnamũtavisye nesa nĩtawa Feima, mwini ũla ũtaalika kĩlasinĩ mbaitũ, nũndũ wa kũtiwa nĩ mami, nũndũ mami ndaaĩsokwata mũsee. Nĩkũvothea ketha ndwatwawa ũkwate mũsee nĩ kenda ũsũvĩwe. Eka namba ngũtavya kĩndũ nendo mbĩthukĩĩsye, nũndũ wa mũsyĩ nĩwanenga mwana kana ngevolotoko, nũndũ Ngai anengie kĩnengo kĩko mbaitũ, na kethĩwa naasoma nĩ thandinĩ ya kulu wa kĩnata. Lakini nũndũ ndyaasomeka nĩmwinĩe na ndinĩe Yesũ ose nguma na kĩmbũkĩlya, mwine nzilĩlo nĩwete kĩndũ. Nenge nzilĩlo nĩ mwine nzilĩlo. Mwingĩthye nesa, mwingĩthye na moko nĩwete kĩndũ. Nĩmwanenga mwana nĩwete. Mwinenge mwana nĩwete, nĩ mwana, mwana nĩwete, mbaitũ mwine mwana nĩwete. Nĩyokwona ainya no mavikie vandũnĩ vava, nũndũ wa mwĩtũ no wenyu nũkwĩtwa Zipora Eric, eka nĩwetekanga. Mwĩtũ eka nũkwĩtwa Zipora Eric, ndamĩtũ ndyona ndenga vano, onoka muma kwĩa na kũnenga Ngai naithila. Na andũ ma mũthemba no nĩmo tũkwenda. Atĩ Zipora Eric kwatambatamba ngya nĩwete maũndũ elĩ, nũndũ ve kĩndũ ngwenda kũelesya. Na ngĩweta kana ngũweta kwa Nzipora, nĩendote kũtũ nesa, na ikũnwa metho vava nĩ kenda vathike kĩndũ. Ũka. Hadithi ya uwe nakwona vano etawa Nzipora Eric mbaitũ, vala wokĩlwa nĩ Ngai onaku ndũtonya kũelesya. Nĩ mũsyaasya nge ya Ngai nendo mbũkĩlye ta Nzipora. No waumanga wa no wonenea wa ndeto na ndekũlĩalya. Eka ngũtavye ũno, eka ngũtavye Ngai ũla nũkũthaithwa nĩ Nzipora Eric, ũsu nĩwe ngwenda. Nũndũ nũkũsambwa na nũkwilĩlwa maũndũ, atĩ nũndũ wa kĩnengo kĩkĩ kyake. Na ala meũmũvũa ndũkakũlye angĩ, no ithyĩ tũkũmũvũa nũndũ mũndũ wa nduka ndesovũa Nzipora, kana mũndũ hoteli ndetĩkĩlwa mũvũa. Nenge mathĩta nĩ kyaũ? Nenge nzilĩlo nĩwete kĩndũ, nenge nzilĩlo, nenge nzilĩlo. Nzipora Eric, Ngai okwathima na sumo kũkite, ka Ngai akokite naku. Atĩ evũa nũndũ wa kĩnengo kĩkĩ kyake, na we nĩ mwĩĩtu na ndatonya kwĩkũlĩlya, na ala momũvũa no me matonya kwĩkany'a ngũmi. Nĩenda kũneena Nzipora nũndũ nongo nũndũ wũkũvũwa kũno mĩtandaonĩ na ndwĩkũkũlĩlya. Maandĩko asu ũkwatĩa Nzipora Eric atĩa na Ngai okũũkĩlya. Wĩna mũsee waku ũla nũkwĩtwa Eric, ona ndemĩtũlyo na mĩtandaonĩ ndeyonanasya, ona namũmanyĩa vanje ndũmani kĩndũ wa Nzipora kwoka tikwone. Eka nombe nĩwete kĩndũ kĩla ngũkũtavya, nĩenda Eric ũngame vava nĩ kenda andũ ano makwone. Nĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wende Ngai, ona ndemĩtũlyo ũnokwĩtwa Eric, nĩkyo nĩwe kĩndũ wa Nzipora. Na asu meũmũvũa mamanthi ũndũ matonomina Nzipora, makaĩwa nĩwe. Ũimũnĩ makathi makanengana nthembo syoo, Nzipora akaema. Nĩenda ndili na athũkũmi ma Ngai asu ũkũndili namo. Semany'a na athũkũmi ma Ngai makũlilikanae, nũndũ wĩ mũkite mwĩĩtu, nũndũ wa kĩnengo kĩno wĩ nakyo Nzipora Eriki. Naku Eriki, Ngai ũkwathima nũndũ ndwavĩngĩĩsa kĩndũ waku nũndũ wa kũthũkũma Ngai. Mwĩmũkũnĩe kamwe. Takethĩwa nĩ mũndũ ũngĩ, etha mũvĩngĩĩsie Nzipora Eriki, no kamũvĩngĩĩsa ũndũ meno ndisonga. Lakini nũndũ wamũlekilye na wakyonjwa mati, no kasya ngoo, no kalila kisi. Nzipora Eriki nĩ mũthũkũmi wa Ngai, na aina mbathi kathima andũ, aina wathi ũkavĩndũa andũ. Wathi wake wa mbee ũla nyie newie ũimbathima, ainie wathi akasyetela wone kw'oko kwa Ngai na ndeke ngetela. Ũmũnthĩ ũnĩnona fumie na trendi kĩla vandũ, nakwa no ngumangwa mũndilikane. Nzai Eriki kwa ngethye ngũnenge kw'oko, nenge kw'oko ngũkethye. Ai, Eriki, nĩ kenda nĩwete ũmanye wona mũndũ atambĩtye waĩle ũmũvothea. Mwine nzilĩlo nĩwete kĩndũ, nenge nzilĩlo. Ũla nake etawa Eriki nĩwe kĩndũ wa Nzipora. Onake Eriki atumangwa ndesa kũtumwa ona mĩtandaonĩ ndaumĩlanga. Wĩa kĩsomo nĩ kĩseo takeka nakwata mami nĩtha nasomie nũndũ akili ĩno ya Eriki nĩthiũka. Eriki woo wathimwa. Nenda nose mwana mũtwae Nzipora ekale nthĩ vaya nĩ kenda nĩminũkĩlĩlye. Mwĩmũkũnangĩa moko mbaitũ, mwĩmũne moko, mwĩmũne nzilĩlo, mũnengei nzilĩlo, mũnengei nzilĩlo. Nake no wetawa Meli, thĩya ũĩ kwonga mavaa nĩ kenda makwone. Thĩya nye nzilĩlo syĩva? Kwamba kwona ũndũ mũsũvĩe nĩ Nzipora, anaw'ana ngethe ya university, na nĩwosyaĩte Nzipora, Ngai wakwa, Nzipora woo wathimwa. Mamweka ngũtavye nenda mose ngelekany'o naku nũndũ wa kũea mwĩĩtu waku kanisanĩ. Takethĩwa Nzipora ndaathewa kanisanĩ ndavika vuvu. Lakini mamu nũndũ wa kũkaya mwana no kanisanĩ, na Nzipora mbĩa mamwambĩie ona ndeke ngaumona ngewa ta ndikekũlĩlya. Asu nĩ maandĩko. Takethĩwa ndwathokya Ngai mũsyĩ ũno waku, Nzipora Eriki ndavika vava. Mwa mamu nĩkũvothea wĩkale myaka mingĩ 200 ta kalondu wa ngũkũ. Mwa mamu woo wathimĩka, woo ũkĩw'a na nzyawa syaku syoo wathimĩka, ndwĩkale nthĩ nĩ kenda nĩminũkĩlĩlye. Thĩya nye. Nenda mũngethye, nenda mũmbĩka ngoo, nenda mũmbĩka ngoo, thĩya ũĩ nĩminũkĩlĩlye. Na njũla nĩ kũtambũa manda mũno, na mwona nona ta women rep ya Makueni, nyende kya mũthanga ngatelemanga. Thĩya nye, mwine nzilĩlo mbaitũ nĩmũtavya ũndũ, mwine nzilĩlo, mwinenge nzilĩlo ũĩ. Mwa woo wathimĩka, ũkana kwona natelemanga nona ta women rep ya Makueni, ndeke ngathingithanga. Na yĩla nekala vala nakũketeea nesa, nakũsisya nesa, nyendeke ngatelema. Ngakakũketeea ngoka vano ve Nzipora, ngamũkũlya manda mũthombĩie nĩwe wĩva, ngatelema. Eka ngũtavye manda mũla wanengie ngalĩ yakwa neka kuluma na wana taku kenda wĩ mwathime, sapoti nĩ kũneka wathi kangĩ ka trendi. Asante. Mbĩka ngau. Mwa woo wathimĩka, mwa woo wathimĩka, na woo wathimĩka. Kwambĩka ngau. Kaendee yu ngĩtokwatĩka.